Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Bandicam'da yani Bandicam'da nasıl video kaydı yapılır, yani ses kaydı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yanlış şey söylüyordum. Öncelikle arkadaşlar Bandicam'e giriyoruz. Bandicam ayar seti, yani şuradan hayır istemiyorum. Şurada genel yazıyor arkadaşlar. Bu genele tıklayıp buradan genele tıklayıp burada gördüğünüz gelişmişi tıklıyoruz. Gelişmişten böyle diğer var. Video kayıt ayarları yazıyor. O video kayıt ayarlarını tıklıyoruz. Tıklayınca arkadaşlar ses çıkıyor burada direkt karşınıza. Buradan zaten ben hepsini ayarladım. Burada arkadaşlar birinci aygıt yazıyor. O birinci aygıtta en aşağıdaki mikrofona tıklıyoruz, işte mikrofona tıklıyoruz. Sonra ikinci aygıttan arkadaşlar burada devre dışı önerilen yazıyor. Onu buradan değiştirip Win 8.1 Sound Wasabi'ye tıklıyoruz. Tıklayınca onun aşağısındaki şeyleri falan hiç ellemeyeceğiz arkadaşlar. Ve burada kayıt sırasında ses kaydı yap. Ona tıklamayacaksınız. O yalan işte. Ona tıklamayacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tamam diyorsunuz. Arkadaşlar işte bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.